Estos son unos chilitos habaneros encurtidos con ajo y aceite de olivo. Comenzamos tostando nuestros chilitos habanero, asándolos. Ahora sí, vamos a pelar unos ajitos y a picarlos perfectamente bien. Igual los habaneros. Esto lo ponemos en un frasco de vidrio. Le ponemos su aceitito de olivo y eso es todo. Súper sencillo, rápido y delicioso. Y así, amigos, esto queda listo para probar. Y pues, como dice el viejo y conocido refrán, al César lo que es del César y a Dios, que les vaya bien.